Yn y clip byr yma, da ni am ystyried y pethau sy'n cael eu cydnabod fel arfer dda o ran addoldy addas i rhai sydd â dementia. Y wir pethau sy'n ymarferol bosib o fewn i'r rhan fwyaf o gapelu y dyddiau hyn. Does dim rhaid gwneud newidiadau costus. Mae newidiadau bychain yn gallu gwneud gwahaniaeth mawr. Felly dyma ddechrau arni. Wrth edrych ar fynediad i'r capel, gallwn ofyn, ydy'r llwybrau at y drws yn llyfn a gwastad, ac os oes stepiau iddyn nhw wedi'u marcio'n glir. Oes yna fynediad pwrpasol neu ramp symudol ar gyfer cadeiriau olwyn ac i bobl na fedar symud yn rhwydd. Mae'n syniad da i gael rhywun wrth y drws i groesawu pobl a chynnig cymorth ymarferol yn ôl y galw. Efallai fod gan berson â dementia anawstera symud am fod ei sgiliau symudol wedi ei heffeithio. Bydd lloriau gwastad, llyfn a charpedi plaen o gymorth mawr. Gall lloriau patrymog neu liwiau cyferbyniol mewn gwahanol stafelloedd fod yn broblem i rhywun a'i ganfyddiad wedi ei effeithio gan dementia. Mae'n golwg yn dirywio wrth i ni heneiddio, ac felly bydd angen gwell golau. Mae'n ffaith fod diffyg gweld yn peri mwy o ddryswch, felly dylid goleuo mynedfeydd, coridorau, stepiau a tholedau'n dda. Erbyn hyn, mae gan lawer o eglwysi system lŵp i'r rhai sydd yn methu clywed yn dda. Yn amlwg, rhaid gofalu ei droi ymlaen, a gwneud yn siŵr bod pobl yn ymwybodol ohono ac yn medru ei ddefnyddio. Gwneud yn siŵr hefyd bod unrhyw system sain yn effeithiol a ddim yn tarfu ar eraill, mwyn i bawb fedru clywed yr hyn sy'n cael ei ddweud a'i ganu. Gall pobl â dementia gael ei drysu gan wahanol synnau. Mi allai sŵn parhaol weithiau droi yn ormod iddyn nhw. Tybed os oes yna gornel tawel a chyfforddus i'w gwneud yn fan tawel, lle gall pobl yn cilio yno i eistedd a menydd os ydyn nhw'n teimlo'n anesmwyth ac angen hoi o'r oedfa. Dyma pryd y gall cyfaill gadw cwmni iddyn nhw yn y man tawel. Gall symud o fewn i adeilad fod yn anodd i'r rhai sydd yn anghofio lle i fynd, ac felly mae arwyddion clir yn gymorth i'w harwain. Dylid hefyd gosod arwyddion ar y drysau ac yn yr union le y cyfeirir atyn nhw, gan sicrhau ei bod yn is nag uchder ysgwydd ac wedi ei goleuo'n dda. Peidiwch â defnyddio delweddau haniaethol ac eiconau. Defnyddio print mawr syddora gyda chyferbyniad clir rhwng yr arwydd a'r cefndir. Mae'r lliw glas yn ddewis poblogaidd ar gyfer arwyddion, gyma dyma'r lliw olaf i adael ein golwg wrth iddo ddirywio. Mae'n bwysig cael arwyddion ar gyfer toiledau a'r ffyrdd i fynd allan. Cofiwn fod angen yr arwyddion hynny ar bobl â dementia bob tro y byddan nhw'n dod i'r adeilad. Mae'n bwysig bod modd gweld arwydd i'r toiledau, lle bynnag yr ydych o fewn yr adeilad. Mae'n bosib y bydd angen help ar berson, ac felly mae'n dda cael toiled un rhyw, sydd ddigon mawr ar gyfer cynorthwyydd. Bydda'n dda os yw sedd y toiled o liw gwahanol i'r waliau a gweddill y toiled, mwyn ei gwneud yn rhwydd ei weld. O bosib byddai canllaw hefyd yn ddefnyddiol. Mae'n dda cael clo ar ddrws y toiled y gallu rhoi agor o'r tu allan mewn argyfwng. O bosib,
y bydd angen hyfforddi rhywun i gynnig yr help angenrheidiol hwn i'r unigolyn pan nad oes gofalydd ar gael. Mae ymchwil yn dangos fod pobl â dementia yn defnyddio tirnodau i symud o gwmpas, neu tu fewn a'r tu allan. Bydd defnyddio lluniau neu blanhigion lliwgar fel tirnodau o fewn yr adeilad a thu allan o gymorth yn hyn o beth. Gofalwch os yn bosib o seti cyfforddus ar gael ar wahân i piws capel. Byddai'n dda cael rhai seti o fewn cyrraedd i ddrws allanol, fel y gall y person a'r cyfaill neu'r gofalwr fynd a dod yn rhwydd, gan wybod nad ydyn nhw'n aflonyddu ar eraill.